टेक ऑफ और लैंडिंग के वक्त खिड़की के पर्दे खुले रखें। हंगामी हालत की सूरत में आगे की तरफ झुकें और हिफाजती बंद बांधे रखें जब तक जहाज मुकम्मल तौर पर रुक न जाए। फिर हिफाजती बंद खोल लें और नोकदार एड़ी वाले जूते उतार कर दरवाजों की तरफ जाएं। शुक्रिया। Ladies and gentlemen, please pay attention while we demonstrate safety procedures. For your safety, keep your seatbelt fastened during takeoff, landing and throughout the flight, as we can encounter turbulence unexpectedly. To fasten the seatbelt, insert flat metal end into the buckle and pull the strap to tighten it. To unfasten, lift the latch. Use of mobile phone is not permitted. Laptop computers, MP3 players and